Ọtẹn mwẹ ko. Iyo. Emwi ne ọ sunu. Gia mu ye. Ghe mwẹ, ọtẹn ọkpa ka mwẹ, ọtẹn ọkpa ni mwẹ. Uwu wa miẹn mwẹ. Usẹ, usẹ wọn. Unu do vba vbe agbọn nọ. Aye, ovbi ẹvbo, iyayi egbe na rẹn. Egbe wa rran, I gie Ruth a rrie Ẹdo ne ọ ya rrie, ne ọ do a stay ke mwẹ. Wa wẹ ẹse, mu wo ye ye, na ọ, wa gba odẹ ẹse, mu unu agbọn na, ọ emwi ne ọ sie, nọ. Ovbi mwẹ nọ nia. Ovbi mwẹ, iya, ovbi ọtẹn mwẹ ọghe mwẹ nọ. Ovbi mwẹ nọ. Ọghe mwẹ nọ. Kọ. Ma, ya wẹ ne I sẹ kene I dia. Wẹ sẹ. Kọ. Wa wẹ otu biẹ ka ni mẹ wa. Ma. Kọ. Wẹ sẹ. Kọ. Madam, ovbi erha ovbi Osa na, ọ wẹ ne wa mu alimo wa wọn. Larre madam. Alimo na ne uwẹ wọn na, ọ sẹ wẹ ma na ni mẹ ta. Ẹdẹ wa vbe gbe ovbi erha, ma wẹ wẹ ne u rhie owẹ, ne u ya kpolo ẹre, eh? Ne u ya desi ya yọ rre, eya bala mẹ ye ẹgbẹdisi. U wa tota, u kie owẹ rre, wa wọn alimo. Ẹ Ruth mẹ gu kua na. Wẹ ke mwẹ ne imẹ ta? Eh? Ta ne imẹ gu kua na? Mummy. Wa miẹn yi. Eh? Ya uwẹ. U na wẹ ẹ o, u gu mwẹ wan mẹ rhie ukpu sotọ vbe owa mwẹ. Ọ vbe rhie vbe owa na, u ma gu mwẹ vbiẹ ọre. Imẹ wẹ miẹn a? Wa miẹn. Mummy, la ẹgui, I ma wurhu nẹ sẹ ke ne u ye vbe odọ. Ẹn, u ma ghe sẹ odọ. Yo be eva gu nuẹn vba. Yo be eva gu nuẹn. Wa yo be eva, wa ya gu nuẹn. I ka gu ọ dee, I ka gu ẹ guan nu da wẹ, Izuẹ. Ẹhi, ẹi mẹ ọ biẹ wẹ, ẹ ghi tie mwẹ iye. Wẹ na miẹn iye uwẹ, wẹ a họn ẹn ra? Wẹ na wa miẹn iye uwẹ na, wẹ a họn ẹn? Wa zẹ ẹre a? Nuẹn, rhunmwuda I ma i guan fo. Ẹhi o, I hiẹ egbe wa eva khian. I hiẹ egbe wa vbe Ruth khin. Eh? Orinmwẹ ẹ i slave wẹ nian. Ẹ ọ guọmọ dia wẹ. Eh? Ọ wẹ ra ẹ ọ ye, ẹ ọ wa wẹ. Levba sẹ evba, I ka gu ẹ guan, ẹ ghi tie mwẹ iye. Rhunmwuda I zuẹ. Wẹ gha miẹn iye uwẹ, wẹ a họn ẹn ra? U na miẹn ọmwa, wa họn ẹn ra? Ne ọ lẹ ẹrinmwi uwa, wa rẹn iye uwẹ ra? Ẹ gbe tie mwẹ iye uwẹ. U mẹ wan vbe owa na, wẹn wẹn. Ye la egui. Nana ovbi aleke nọ, ọ wan ne ọsẹ ne ọ wẹ emwi owa nẹ. Ovbi aleke nọ vbe wan nẹ. Ẹ i te vbe rhie owẹ ne ọ vbe kpolo. Ọ lazy gbe ye. Eh? Ọ lazy gbe. Emwi ọ gua. Eh? Ẹhi, emwi ọ mu ẹlẹga. Ahan. Okay. Uwẹ okhuo wa mwẹ. Ẹwẹ ẹmwa. Iwẹ ẹmwa. Aye, le, le, ma rẹ. Ni ju le ghi wi wa. Ọ wa. Iye, ẹsẹ yọ re. Vbene I miẹn na rẹn, orhiọn ni dan ẹre nọ. Ne ọ wẹ a dẹ gbẹdiọn ọkpa kẹkan, ọ sẹtin sa mẹ yi. Yo be eva gu nuẹn, ẹhun, u ma wia vbe gbe uẹ. Deghẹ uwẹ ru, wẹ ye obọ ru. Te uwẹ da gbọn gu uwẹ rre nian. I wa rre university, wa rre emwa lala ni mu, wa zuọ. Ẹhun, u ma wia vbe gbe uẹ, u ma rre tu wia. Gẹ, ọ ma sẹ wẹ, na deba ọnii kan, wa lọ rhie rhie ẹhun. U ma wia vbe gbe uẹ. Ọ ne erhunmwu, ọ rhie eso gogogo. Emwi bun ne ọ sunu da mwẹ, iye mwẹ vbe ọfan fi guẹ. Ọ ne erhunmwu, ọ rhie sogogogo. So, girls, how are you guys preparing for the scholarship that the Enogie want to give to us? Well, as for me, I know that I'll be among the list to be given a scholarship. I can't wait to become a lawyer. Can't you? You want to be a lawyer? No wonder you are good in lying. Osato, this is what I hate. We all here are friends. We need to help each other to achieve our goals. My dear, not that. Just that Ekiye say we want to be a lawyer. And so what? Let us stop it. This is a serious issue, for God's sake. Please, let's start going home. I know my aunt will be waiting for me. I don't want anyone to shout at me. It's true. Let's go. A ghi ru ọmọ o, emwi ghi ru ọmọ. A ghi gbe mwẹ ọmọ o, usẹ ghi sẹ ọmọ, oya ghi rhie ọmọ. Mọmi dede o, iye so. Kọye baba ye. Kọye. Yọ, yes. Ye, ọtẹn mwẹ ne a tama wẹ. Ẹyo. Ẹhẹ. Uwẹ rua o. Mẹ ti rre evba na. Ọ ma ye, I ni la uwa ya dẹgbe do khama wa rrie ẹfo nẹ, ẹguiye. Ẹhẹ. Ma. Wa la rre. Do tama mwẹ nian, rhunmwuda wẹ, wa rrie evba fo nẹ, a ya lovbiẹ. Iye, scholarship ni nẹ, Enogie wẹ iran rhie ne ima vbe school. I te ne iran rhie usun iran vbe ọ ye. Ọ ghi ya kan mwẹ o, mama. What is my own business? Igho ne a ya gbe exam ni, I mwẹ deba emwi eso ne iran wẹ I rhie rre, I mwẹ ye. Ọ ya mwẹ tama wẹ, zẹ vbe iye mwẹ. Ọ ni rhie ma wẹ, wẹ mẹ igho nian. Ẹ o ye. Anu ni igho nọ. Okay. No wahala. Ẹ igho nọ. Wa relax. Ẹsẹ ye. No, don't mention. Ẹsẹ ye. Saba de ba wẹ ye. Ẹ ni igho nọ. Ẹ ye. Wẹsẹ. Yo, ye wẹsẹ yo. Sa wẹsẹ ye, saba de ba wẹ. Wẹsẹ. Hey, wa dọna ye, in fact, igho wa ye rọ na ye mu. Dọna ye nẹ, hold on to this one. Iye mẹ, iye mẹ, oh. Iye mẹ nọ biẹ, iye mẹ mi dọlẹ, ẹdẹmẹdẹ ni iye mẹ wo, iye ye la wo. Iye mẹ nọ biẹ, iye nọ mudia mẹ o. Emwi bun nọ sunu da mwẹ, iye mwẹ ghe vbe ọfan iguẹ, ọ ne erhunmwu ọ rhie eso gogogo. Emwi bun nọ sunu da mwẹ, iye mwẹ ghe vbe ọfan iguẹ, ọ ne erhunmwu ọ rhie eso gogogo. Wo sunu, wo sunu gu tie mwẹ vbenian, ya hu. Wo sunu, ya hu. Kọe, u mwẹ gu ẹguan. I dẹdẹ mwẹ emwi ne ọ gu yan tama wẹ. Yayi ubẹghe ukpọn ni. Kọe, wa họ ẹse ne u gie wan, most especially panty mwẹ kẹkẹ bra, ọ ru wẹ. La wo wo rere họ ẹre rhunmwuda ya lu ẹre vbe akhuẹ. Lare madam, lare, lare. Ẹ, ọgọ ọdẹ wẹ mẹ khian. Ọgọ ọdẹ wẹ mẹ khian vbe owa na. Ni na ẹ kẹti ẹ, Ne imẹ wa khama uwẹ nian, ọguọmwa dia, ọ wẹ wa ye owa na. A slave, ọ wẹ khin. U gha rẹn ne owa na gua gu ima uwẹ, eh? Ukpọn na nẹ, otu wẹ ne wa viọ na ne u concentrate họ, eh? If not, owa na ẹ gu ima uwẹ. Wẹ ni ta na. A slave, you are a slave. Ọ wẹ pant and bra ru wẹ, settle down. Iye mwẹ o. Ni ghẹ de ye ne eghian khare. Ni ghẹ de ye unu agbọn. Ne I ghẹ ye vbe ne uwa mwẹ ke la ẹre, ne I ghẹ de ye ne eghian kha ẹre. Enẹrhu ne I ye mwẹ na mẹ o, ne I ghẹ de ye unu agbọn, ne I ghẹ gie ne ọ rhie agbọn ne ọ susẹ. Kọye, mẹ ọ tie meeting na, zẹvbe emwi ne ọ sunu vbe owa na. Ọmọ, ya yi ghe emwi ya ma. Emwi ya dẹ ma. Emwi ya dẹ ma yi, ọkpa ne ọ ma rrọọ. Vbene erha mwẹ ya wu, owa na ma ghi de rẹn, ẹ ya ye lighilighi. Owa na ma ghi de rẹn, ọfurre ghi rrọọ. Je wa gbe owa na, wa gbe, wa gbe, ẹ na tie ruẹ ne I gu wẹ guan. Ugbe khian. Ẹ nọ ma, Ọnise, ẹo, ọ wẹ te imẹ te do ya ru ye. Iya. Ẹ nọ ma dede na suẹn yi. Ẹ nọ guan o. Ẹ nọ ma o ne ya dẹghe o. Wa gu mwẹ guan. Ọ ma dẹghe wẹ nian. Ya ghi wẹ ya rrie school. Ẹ ya rrie school. U tota ma fi ku owa na na. U wẹ ru owa na. Wẹ ru owa. U gha mu ne ya gu. Ẹ nọ ma. Ẹ nọ ma. Ke yẹn nẹ. Ẹ nọ ma. Dẹghe yi. Wa te rhie obọ kan. I ma na ya wẹ khian otọ ne ọ gbẹvbi. Wa ru emwi sẹ vbe ẹbo nian. Wa kpa egbe emwa na, a rrie owa. Ya viọ ukpọn wẹ, a rrie Ẹdo. Wẹ mi ta? A rrie Ẹdo. Uwẹ a te gbe ẹse rre imẹ. Okay. Okay, je. A na wẹ na gele gbọdẹ na te ẹmwata. Ẹyi, ọ vbiẹ ọtuẹn nọ. Ọ vbiẹ ọtuẹn wẹ nọ a. Ọ ma khẹke ne uwẹ rhie ẹzẹ vbe mu, ne I ye rre owa, ne I ye wu. Ọ ma khẹke. Ne uwẹ wa sole, wa sole, wa sole. Mummy ọ ghi dọn rẹ. Ẹhẹn. Ha? Ma ma mu orhirhi ma gbe kuọ wẹ. U na tie meeting, u ya mu mwẹ rre ovbiẹ, ku mwẹ ya gha, kpa mwẹ ọzuọ na. Ọzuọ na ne u nọ gbe iye, a ma nọ gbe iye. Imẹ tama uwẹ na, ọ ma ru nọ gbe iye nọ. Ye, wo tama. Iye, wẹ gbe iye mẹ. Iye wẹ miẹn mẹ ẹtin, ne I na gbe iye mẹ. Iye wẹ gbe iye mẹ. Ẹi, ijuẹ. Ẹi, iye mẹ iye. Ọhugbe. Azagba sẹ. Di wo de na. Ọja nọ ẹnẹ. Ọmọ iye dan o. Ọja nọ ẹnẹ. Bọ ẹ, azẹ ne u sha nẹ ni ẹ, u khian kpẹ. U khian kpẹ. Wa ghe na mu ya o. Kabinẹ. Ghe na mu ya. Ma ne ọ bọ wa. Ọsẹ, ọsẹ, ẹi ọsẹ, wẹ ghẹ ghi viẹ, wẹ ghẹ ghi viẹ, wẹ zẹ egbe, wẹ ghẹ ghi viẹ, vbe gha viẹ vbe na, ọ ma wẹ ghẹ ghi viẹ, ẹ wọrẹ, mẹ a gu ẹn guan, ma miẹn ne owa na, ẹ ghi viẹ ma. Wẹ mọ gbe ṣe. Ẹ wẹ ya, ẹ wẹ. Ọsẹ, wẹ ghẹ ghi viẹ, wẹ gha viẹ, ẹ wẹ gbe ju ẹnu ghẹ zẹ yọ. Zẹ yọ. Ọ na erhunmwu, ọ rhie eso gogogo. Emwi bun ne ọ sunu da mwẹ, iye mwẹ vbe ghe ọfan fi guẹ. Ọ na erhunmwu, ọ rhie eso gogogo. A ghi gbe, a ghi Ruth, I don't understand. Are you talking to us or someone else? Wa mẹ gu guan. Wa eva wa re. Ruth, so you have grown wings to stop us on our way? Ruth, you better respect yourself. You better respect yourself because you're not like Eyi that wish you and your wicked mother do maltreat. Ọ wa rhie ma wẹ, erha uwa vbe iye uwa ma ma wa yin mwẹ. Ọ ma ma wa vbene a ya rhie ọghọ nene ọsọmwa ẹre, vbene ọ ghi ye na, ẹdẹ nẹ na, wa wọ ẹre. Wa wọ ẹre giẹgiẹ. Like mother, like daughter. Oduwa. Oduwa. Kẹmwẹ kẹmwẹ ne u rhirhi ta, u winna iye vbe erha ukha. If she do, what will you do? Emwi ne I ra ru. Wa wa miẹn emwi ne I ra ru. I gha mu uwa khuẹrhẹkhuẹrhẹ. Wa eha iran guọghọ uwa, I ju wa eha wa khian. Iye mwẹ vbe vbọ viẹ wẹn vbọ, ọ na erhunmwu, ọ rhie eso gogogo. Emwi ne iye mwẹ ru rhunmwuda mwẹ, iye mwẹ vbe vbọ viẹ wẹn vbọ, ọ Agbọn na rhie mwẹ, eh? Boy, you know ma vbe na sister, eh? Eh, Ruthie. Well, you know say I love you, sha. Wẹ na mẹ na, Eunice mu vbe dinner na. Ba. Ba, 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 ba. No wahala now, teach you I go school now. Okay. You go like a. Esie na. Esie. Ame ma wẹ ya gie. Okay, gbe esie, esie. Ruth! Eje Sami. Wo, wa ma na. Wẹ, gu mẹ wa tama, wa ye nu ye, vberriọ, I gha ru ẹmwẹ ne egbe wa. Iye, ọna rhie ma wẹ, I de mudia, rẹn ọ ma wẹ ne a sẹ siga ẹre. Iye Sami. Okay. Wẹ, iye vbe ọtuẹn ne okpia, iran gha rẹn, I miẹn a tama vbe a sẹ owa. Wẹ, gha danmwẹ, u na danmwẹ, I gha gbuẹ gbuẹ, u do, u gbe imẹ emwi ne ọ ya ruẹ lẹgbẹ na rre, vbe ọ lọghọ na yi. Abi u gualọ ni de siga na ye ọmwa ruẹ? Keke a rhie enu rhie gbe o, darode. Ọ da mwẹ nuẹn gbe, ya miẹn eke ne a rhie agbọn wẹ sẹ. Eke ne agbọn wẹ a sẹ mẹ a miẹn. Agbọn de siga na ye ọmwa ruẹ. Oh. Ọ ma ji ye. Ọ da mwẹ gbe. Mu vbe na ẹ budi mo. Imẹ wẹ mẹ ka sẹ. A rhie enu rhie. Usuwa. Ẹi vbo khin, wa tota sukuru, wa vivi, ọ sunu. Ah, Osanobua wẹ mi dan. Wọ kọ mwẹ ni wa. Ah, gu mẹ. Vbọ sunu gu mẹ guan, vbọ khin? Erha rrọọ, iye rrọọ, ọmọ rhọkpa i lọ ni a rhie egbe kọ yi. Iye vbe Ruth, iran gu mwẹ wa mẹ, iran gu mwẹ rhie ukpu ye otọ, iran kpokpo mwẹ. Ẹi, ẹi, ọnise, ọnise, ọnise. Irọ nuẹn, irọ nuẹn. Ọtuẹn ne okpia mẹ khin, mẹ rrọọ ne uwẹ. Levba sẹ evba, edamwẹ ne ima gbe mwẹ, uzọla ne ọ dẹ. Imẹ gu ne iran ya gbe edamwẹ. Ẹi, ọnise, ọnise, ghẹ iso, ghẹ iso, ghẹ iso, ghẹ iso, ghẹ iso. Okay, ọma, ọma, ọma. Okay, Sam, no, no. Wẹ, wẹ, ẹ worry, ya sa. Mọ, ya rhie igho nuẹn. Ya ladian ban, ya rhie igho nuẹn. Wẹ i si wẹ khian mẹ vi. Wa rhie igho mẹ. Ya rhie igho nuẹn nian. Wẹ sẹ Osanobua ne ima wẹ. Sẹ, sẹ. Ẹgbọn do keri ẹre. Ẹyi ti yo. Osanobua ne ima wẹ. Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. Wẹ ghi fian ma na o. Wẹ na rhie na na, ọyẹn mwẹ si mẹ. DJ ma like wẹ, Ruth ma like wẹ, mẹ ma rrọọ ne uwẹ, wẹ ọtẹn mẹ ne uko. Lawa. Rira na. Enẹrhu ni ye mwẹ na mẹ o. Kọ ye la tesa. Kọ ye. Ye, I mu egbe school nẹ, wẹ na ma gbẹn edamwẹ ni nẹ, ne I tama wẹ nẹ, enogie a ya rhie free scholarship ne ima. Ẹ na nọ ye, mu egbe ne ya kpa. Ẹhin, ma, u ghẹ kene u rhie, rhunmwuda wẹ iwinna, ọ wa kpọ vbe owa na ne ima winna. Iye. So, u ghẹ kene u rhie. Ọ ghẹ exam ni wẹ wa mianmian, u ghẹ kene u rhie. So, Iye, ẹ na ma gbe edamwẹ ni na, eh? Ẹdẹ ne wẹ rhie igho mẹ ya gbe edamwẹ, uwu mwẹ, emwi na ne ọ vbe rhie mẹ na, uwu ne vbe ya gbe edamwẹ, eh? Ye ya, ẹ na ma gbe edamwẹ, edamwẹ. Mẹ wẹ kukuan, u mwẹ mẹ a? Emwi ọmọ ẹlẹga. I tama wẹ nẹ, viọ ebe na ya vẹ ye owa, u ghẹ kene u rhie. Ya vẹ nu wa, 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 ma rhie, ma rhie igho. Ẹ, ni ye. I don't know why. Oh God, you better be fast too. I just pray let her just come home before the examination will just start. Ah, she's supposed to be here. Yeah. I know. Please, I'm just having bad feeling. Even me too. I'm feeling somehow. Good day, students. Good morning, ma'am. Hope you guys are fully prepared for your examination. Yes, ma'am, we are. What about Ehi? She's not with you people. No. We are talking about her before you came. I think we should go and check on her because we still have time before the examination will start. Better. If not, I will postpone the exam because of her. I take my leave. Thank you, ma'am. We have to do something. Oh. Yeah, we have to do something. Really? Before it's late. We have to. Let's go. Iye mwẹ ne ọ biẹ mwẹ o, iye ne ọ mudia mẹ o, ẹdẹnẹdẹ. Ah, ah. Ehi, ẹ te vbe ọkhan gha le evba eban. Eh, eh. Ehi! Ehi! Ma! Jesus! Evba wẹ ne ọmọ na e poison nọ. Eh? Vbe evba vbe otọ? Evba vbe otọ yi? Evba na ma rre otọ, ọ gha rre, I ke la uwẹ aviọkpa rẹ, ọ gha rre. Vbene ọ na miẹn ghe uwa mwẹ ma ẹdin ni, u ya mu igho mwẹ rria. Eh? Ke na gha hẹ, u de gbere vbe owa na. Je la o. Iwe ke na gha hẹ, u ya gbere vbe owa na. Ehi! Je la o, je. Ehi! Je la o. I na la o. Je. U waste igho mwẹ, igho mwẹ waste. U waste. U waste. Eh? Ọwa, uwa ban ẹ. Evba vbe owa na is finished. Uwa, unu ẹ ku gan wa. Unu wa si Bible yo te yo ko ba ne we me ae. Wa nene wẹ ne ọ khian do yọ. Eh? Wa khian wẹ ya yọ ẹkú rhi ru. Wa ma ji ẹ. Ovbi rhunmwuda. I gha bọ owa ni ye, I di moto ni ye, ọ ma susẹ ni ye sẹ lele nẹ. Iye o, iye, uwẹ sẹ vbe gbe. Good afternoon, Mama. How are you doing? Hope you are fine. Mother, I'm not fine. Why? What's wrong? It's all about my friend, Eyi. She's suffering from my aunt's hands. Ah, yesterday, Ruth fought us because of her. Are you serious about what you're telling me? Mother, the way that she being treated, sometimes I don't think if she used to eat before coming to school. Mother, you need to do something. You need to help her in any way you can. Please, Mother, you need to help that girl, please. It's okay. Don't worry. We'll try and do something about it. Are you sure, Mother? Of course. Hope you are okay now. You're fine. Yes, ma'am. All right. Thanks so much. Just go in, take your food and eat. Okay? All right. Okay, ma. Sister Ruth. Sister Ruth, ọ te mwẹ emwi ne I tama ruẹ. Vbọ khin, wa gualọ obọ mwẹ. Oi, ẹdẹdẹ yọ wẹ mọ ọghọ mwẹ rhia, rhunmwuda vbene I wa rre emwa na, I wa dey busy. Sister Ruth, ikhuo, ẹ ma eva. Ẹ gi ima ya ku. Gia wẹ emwi zẹ vbe ọtẹn, ọ na mwẹ eke na ya be lahọ ne u yabọ mwẹ, ne a wẹ emwi kugbe zẹ vbe ọtẹn ne ima khin. Lahọ, Sister Ruth, lahọ, lahọ. Ne u ya emwi agbọn ne uwa tama mwẹ, uwẹ ko zuọ emwa na rre. U ya emwi agbọn ne uwa tama zuọ emwa na rre. Ija, ma wa gba kua. U ma kpa ọmwa rẹ baba ne emwi ya uwẹ o. A wa gbọn nọ ba. Sister Ruth, lahọ, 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 sister, lahọ. Ni ti je mẹ ria. Ije! Je! Sister Ruth, ya kpa. Ẹ wa kpa. Ọ ma ji ẹ, ọ ghi dan, wa gbe o. Ọ ghi dan. Mẹ nu ẹ kpa. Iye Ruth rre owa na. Gbe mo wu nẹ mẹ mẹ, ẹ na tobọ mẹ bu wẹ a tie owa. Iye mẹ gu mẹ gu gbe do ta ghẹ. Ne ọ ke dian, ma da dẹghe ne ọ ke odọ. Mẹ gu gbe ovbi iye mẹ ghẹ, ọ ma rre mẹ. Ẹmwẹ kpataki ne a wa tama wẹ, ọ ya mwẹ rre emwa na. Ẹ, ya. Wẹ emọ na ghi biẹ vbe ẹghẹ na. Uyinmwẹ iran, uyinmwẹ a to si. A gha wẹ na do lele vbene iran ya yin hẹ, a ke do gbe iran wa. Ẹ, wẹ na. Ẹgu, mẹ ma understand. Uwẹ ọnii wẹ tama mẹ na. Ekpa ne ọ tuẹn ne ọ rhie owa, ovbi ẹre, ẹ i guan kan. Ivbi ne u ya mu ọmọ ni, ẹ i ma. Ivbi ne u ya kpakan ọmọ ni, wẹ wẹ kpakan, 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 kpakan. Ẹ i ma. Uwẹ nọ, ọ fi ẹre ye otọ nuẹn, ne u gha gba ọghe. Iyẹki o, ọna ye uwẹ a die owa mẹ a? Ẹ o, te nọ, ọna ye uwẹ a dee. Ọ ma sẹ. U na rhie owa erha ka o, u na rhie ọghe iye uwẹ lele, u na zuọ gha die emwa. Do a khama mwẹ vbene ya control owa mwẹ. Lare o. Vbọzẹ ne iwinna egbe uwa na mu uwa yi? Ne iwinna ẹre na mu uwa, ọ wa uwa egbe o. Wẹ ne iwinna ẹre iwinna ẹre. Ọ wu uwa mu uwa, iwinna egbe uwa mu uwa at all. Ọ ghẹ rẹ ọ mu uwa. Kẹkẹ kpaegbe ne u get out owa mwẹ rre. Mẹ. Kpaegbe ne u kpa owa mwẹ rre. Ah, ọ ma sẹ vberriọ na. Oh my God. Kpaegbe ne u get out. Ah! I? Ẹmwẹ ne I ta na ẹmwẹ. Ẹ? Eni wẹ wa. I gha kpa. Akhian. Ẹ mọ nọ ko. Kpa ẹmwẹ na rre. Ghe uwa fi werriẹ, ẹ ni te ka. Ẹ ni ni ọkọ. Ọ ma ọ sua je o. Ihia. Ẹ ni vbe miẹn vbia. Iran ni zẹ ẹbọ wẹ si something. U do tama mẹ vbe ọ ghi kan wẹ yọ, I vbe kpọnọ ne ọ gbe esu gbe uwẹ a? Do wu ne ọ wu gu mẹ gbe wẹ ọre ọtẹn mwẹ nọ, ọ vbiẹ ọtuẹn. Do wu ne ọ wu. Emwi ebo vbe la ẹdẹ. Ija! Wọ khama vbene iran rhọnọ owa mwẹ a, a be te ghi do complain ma wẹ. Ọ na erhunmwu, ọ rhie eso gogogo. Ne I ghẹ de ye unu agbọn o, ne I ghẹ ye ẹghẹ ne I ru ọmwẹ ẹdẹ ye. Sakpọlọ, vbọ ye? Ah, I ghi miẹn wẹ vbe school, vbọ sunu? Ọmọ, I school khan mẹ. Even scholarship ne iran vbe yo na, ne iran vbe rhie ne student na. I'm not seeing you there. What's happening? Hey. School khan mẹ, I ghi je school. You do, uwẹ? I ghi je school. U ghi ye school? Most people nọ i miẹn kẹ na, iran emwi school. Got to use your head, mama. Ye school ya khan wẹ. U ma yan wẹ education is the best. School na scam o, forget o. Iya. Ẹmwata. Ẹo, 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 ẹ ta vberriọ, lahọ, lahọ. Try ne u wa ye mẹ bi. Ah, oh, mama, mama, school don tire me o, no be say school don tire me o. Sakpọlọ, larre. Mama, no. Sakpọlọ. May God, ah, ah, no now. Wa wa waste future wẹ vberriọ na. May God have mercy on you. Ọ ma sẹ ne I ye sẹ lele mwẹ. Iye o, iye, uwẹ sẹ vbe egbe mwẹ. I gha dẹ imọto ni ye, ibo owa I mu ni ye, ọ ma sẹ ne I ye sẹ lele mwẹ. Iye mwẹ ne ọ biẹ mwẹ, iye ne ọ mudia mẹ, ẹdẹmwẹdẹ ne I khian ya ga ruẹ. Iye mwẹ ne ọ biẹ mwẹ o, iye ne ọ mudia mẹ o, ẹdẹmwẹdẹ ne I khian ya ga ruẹ. Ọmọ mwẹ gbe uwẹ. Ọkpẹn nọ mwẹ ke gbe mẹ, since vbe mẹ wa ya yọ lẹ iṣẹ koko ni vbe rrọọ. Obọkhian wẹ. Yes. Afternoon, my daughter. How are you? I'm fine. Please, I'm looking for you. Eh? Vbọ sunu yi? Vbọ sunu na gualọ yi? I have a letter for her. Letter. Okay, let me have it. No, no, I can't give it to you. I have to look out for myself. Ẹ bọ wẹ, gẹgẹ lẹta ni nẹ. Make sure you give it to her. Yeah. Baby, no, where the letter? Lẹta na, I gha tie ẹre nẹ, I ya gie ọẹn. Wow. Ẹ ya gbẹn exam. Exam nọ hẹ. Ẹ ya gbẹn exam ọghe scholarship ni. Awa! Ẹ ri mẹ ra gbọn na, ẹ ri do gbe, not when I'm alive. Lare mẹ. Exam. Ya ri usẹ na gu mẹ gie ọẹn. Ah? Not when I'm alive. Ẹ gba ẹ. Ẹ hi do gbe awa. Exam na gbọn ẹmi obọ. No! No, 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 ẹ gba ẹ. Ẹ Ruth! Ruthie! Gie ọẹn, gie ọẹn, gie ọẹn. Ọ ma gbe exam ẹkẹ ama. Vbe owa na. No, no, no. Gie ọẹn, mu rẹ yọ. Do gbe exam. Ira ma mẹ, iye ma mẹ ye obọ ne ọ wu mẹ dọkpa. Ọ lẹ emwi wewa. A ma wẹ vbe ọ wu nọ na mwẹ ye obọ, dọ mwẹ do, ọ mwẹ wẹ ne rhie mẹ, wẹ ne ọ rhie ovbi ẹre. Ọ hua vbe agbọn. Ighẹ vbene ọ ya gbẹn exam ye. Nọ wọ degbe yan, ọ khian gbe. Wẹ ne ọ do gbe exam, exam gbe vbe agbọn. Result gie kua. Emwi bun ne ọ sunu da mwẹ, iye mwẹ ghe vbe ọfan iguẹ, ọ na erhunmwu ọ rhie eso gogogo. Emwi bun ne ọ sunu da mwẹ, iye mwẹ ghe vbe ọfan iguẹ, ọ na erhunmwu ọ rhie eso gogogo. A ghi gbe mwẹ ọmọ, a ghi mu ọmọ o, emwi ghi ru ọmọ. A ghi gbe mwẹ ọmọ o, usẹ ghi sẹ ọmọ, oya ghi rhie ọmọ. Mọmi dede o, iye so. Ẹi! Ẹi! Emwi ne iye mwẹ ru da mwẹ. Ẹi! Iye mwẹ ghe vbe ọ viẹ ẹwẹn mwẹ obọ. Ẹi! Ọ na ye, ọ rhie so. Ẹi! Sister. Ẹi! Emwi ne iye mwẹ ru da mwẹ. I gualọ wẹ si bẹ, I gualọ wẹ. Sister, la ẹ. Ẹ zẹdẹ gu, I ma ru tie. Wa gualọ wẹ khian si, zẹ goti wẹ, goti wẹ, ma miẹn wẹ. Ẹ gu. What is that one? Uwẹ mẹ vbe na lesọ egbe vbe na. Le vbe ẹre nẹ. Ena mu wẹ a dee. Wa. Ọma. Ye vbe o. Ya e. Ehe, vbe ya zẹgẹ bu ye mẹ. Wa. Wẹ sẹ. Kuri ọfo wọn. Ide. Wẹ sẹ, bye bye. Ọma. Ẹ ko. Don't eat. Take this. Iran rhie evbare na. Vbọzẹ? Don't ask me any question. I am your guardian. Take it. Ọma, wẹ sẹ. You know I promise you I will do it. Wẹ sẹ. I gha tie imoto mu ni ye, I gu owa I mu ni ye, ọ ma sẹ ne I ye sẹ lele mwẹ. Iye mwẹ ne ọ biẹ mwẹ, iye ne ọ mudia mẹ, ẹdẹmwẹdẹ ne I khian ya ga ruẹ. Iye mwẹ ne ọ biẹ mwẹ o, iye ne ọ mudia mẹ o. Ma shashashi vbe mẹ ye na. Ẹdẹmwẹdẹ ne I khian ya ga ruẹ. U tie mwẹ. Ẹi. Ẹo, wẹ wa sakan sẹ nian nẹ. Wẹ ghi vbe miẹn ya tuẹ ọmwa. La wẹ gui. Miẹn gui. Wa gui. Ya wẹ ne egbe wa. Emwi bun ne ọ sunu, iye mwẹ vbe vbọ fa. A ghi mu ọmọ. A ghi gbe mwẹ ọmọ o, usẹ ghi sẹ ọmọ. A ghi gbe ọmọ. Mọmi dede o, iye so. Iye. Ọ rhie eso gogogo. Emwi ne iye mwẹ ru rhunmwuda mwẹ, iye mwẹ. Ọma, enọma, enọma, unu gba tie wẹ gba. Iran wa tie ọmwa ma khuẹn ni. Wẹ na rre nian, ne ọ wa do mu mwẹ ye ẹgha ne u da okpia ghi khin uso okpia nẹ. Ke na gha ha, enọma, ayọn vbe siga, a kẹ ya rẹn wẹ. Ọ ka ghi e best food wẹ kẹ wa ni hin. Ne ọ khian gha ye wẹ, ekeke ne u rhirhi gha la nian, ayọn vbe siga, a khian miẹn wẹ mẹ. Vbene I tae, erriọ khian gha ye. Ọni mẹ, vbene I tae, erriọ khian gha ye. Iye Sogie. Ovbi aro mẹ ọna. Ẹi. Erriọ wẹ. Dede wẹ kevbe a si siga vbe awanyan ba ẹre. Ọna mẹ ta, jino ghi ma vbọ na, jino ghi ma vbọ na vbe uwu na na, jino ghi ma vbọ. Ẹ do mẹ ye, emwi hia ẹ ghi ma mẹ vbe odọ, I na wẹ ne a di igue vbe dia. I si igue vbe dia, vbene a gba ghẹ rriọ ye ye. Avbe emwa ne imẹ rhirhi miẹn, iran wẹ ghẹ ovbi okhuo dan, ovbi okhuo dan. Iye mwẹ nọ, ọ wa ya gbọn lọghe mẹ ma. A i dobọ rẹn ghi yan si ne imẹ ye na, a i rẹn di yan si ne imẹ ye na. Vbe ma de gha gbe ma ye ẹ? Brother, ẹ worry, Osa wẹ emwi hia. Osa ne ima ga na, ẹ vbiẹ, ọ wẹ emwi hia. Ma gbe ne u gian rrie owa. Iyẹn ne u khare, Osanobua khẹ, but sokpan wẹ khian, I ma sẹ ẹghẹ ne a ya kpa mwa rre. Brother, gia rrie owa. Emwi bun nọ sunu da mwẹ, iye mwẹ vbe vbọ fan iguẹ, ọ na erhunmwu, ọ rhie eso gogogo. Emwi bun nọ sunu da mwẹ, iye mwẹ vbe vbọ fan iguẹ, ọ na erhunmwu, ọ rhie eso gogogo. Emu ẹre ọ wẹ, wẹ ya yi mẹ. I vbe ha mu wẹ na, mẹ wẹ yi mẹ akọ. Mẹ ya biẹ mẹ, mẹ ya biẹ mẹ. Wẹ, iran ya wẹ mẹ. Mẹ, I wa rẹn, I wẹ, ọ wa clear. Yes, ọ clear. Ọ clear. Vbene u ya gie ọmwa ne kpuro otọ owa na, vbene uwẹ ye, uwẹ ejan, uwẹ ejan, uwẹ ejan. Owa na vbe kha mẹ nẹ, ma uwẹ te vbe dia. Ẹ wọ gua. Emwi sẹ ke mẹ. Ma uwẹ vbe stay o. Emwi ne ọ sunu nọ, I ke do a dee, I na di gbe vbe dia. Okay, ne I miẹn owa na nian, ẹzẹ nọ kpọ. Gbe ya, gbe wa ya gbe mia. Owa na, ọ vbe kha mẹ nẹ. Ọ kha wẹ ne ma wẹ, wẹ vbe yi mẹ. Agbọgua mẹ vbe bi wẹ. Oh. Ọ ya, ya rre emwi ne u kpọ wa vbe rre. Ni ja, I kẹ ya. Na gbe emwi ne u kpọ wa vbe rre, u ho wa vbe agbọn. Do rre emwi ne u kpọ wa vbe rre. Ja, ya kpa. Ne ya kpọ vbe ni gbe ra. Ya gbe ra mẹ, mẹ vbe kpa. Kpa. Ẹ, mo gua. Kpa. Mu, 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 mu. Kpa o. Vbene ya guan vbe khian wu. Ọ mẹ ti guan fo, mẹ nu, vbene u piọn ẹ. A ma gbe iwa o, gbe iwa. Wẹ gbe. Ya gbe. Gbe vbene u gbe iye. Ya gbe. Ọmọ ne ọ miẹn wẹ na wẹ, I vbe biẹ ọmọ okpia. Ye wẹ ne okhuo rhie iyeke. Rhie iyeke. Ahian nọ wa. U ma ke nọ ila, ẹ tu itu ọyọ. Ẹ, I la ẹdẹ, iran ẹdẹ die la re. Ẹ, la. Ẹ die mẹ la re, ke do gbe mẹ. Ulẹ, ulẹ ivbi wi wa. Wẹ, wẹ ji mẹ. Wẹ, ulo dẹdẹ ne ivbi wi. Wẹ ji mẹ. A o wa. Ne, ne, ne zuọ zuọ. O le siga vbe la yọn. Wa gbe o vbe agbọn. Ne, ẹmwẹ hi gbuẹ. Ẹmwẹ hi a gbele uwa vbe ẹvbo na. Ọ gbele uwa, ọ gbele uwa kpọkpa. Wa lọ rria ni. Is this not a normal? Iye sẹrẹ! Erriọ ghi ya sẹ. Iye mwẹ o. I. A ghi gbe mwẹ ọmọ o, usẹ ghi sẹ ọmọ ọmọ, oya ghi rhie ọmọ, mọmi dede o. Arowa. Iye. Arowa. Bọki, I ma tata ma nọ wẹ gbe la wa. Wa gualọ. Wa gualọ, ọ ghe mẹ bua. Daru gualọ. Ọ rhie eso gogogo. Aniki, Aniki na. You again? What is it and why are you panting? What is it? I'm the girl that came to deliver a letter to that you and your daughter. Now look at you, your wickedness and added you. Excuse you. You mean your mother sent you here to insult me? And if she did, you better go back to her. Or pour you water. Not only water. I'm here to inform you that your only son in law is lying dead by the roadside. Good day. My son. Ni ghẹ de ye ne eghian kha. Enerhu ni ye mwẹ na mẹ o. Now that we are finally done with the exams, very soon the results will be out. Yes, so, my dear, then we are going to know who is going to be first, second, and third. As for me, can't wait to go back to the city. I'm fed up of this village. But God, why has life turned my joy to pain? Enoma, where are you? You should be by my side, but death has taken you away from me. Away from me. It is okay. You should be happy that you are done with the exams. And I know we must pass it. Please don't cry, okay? Do you want us to cry? Yes, we are your friends. We are your friends. Don't cry, okay? Don't cry. I don't know why death. No. Ọ ma sẹ ne I ye sẹ lele mwẹ. Iye mwẹ ne ọ biẹ mwẹ, iye ne ọ mudia mẹ, ẹdẹmwẹdẹ ne I khian ya ga mwẹ. Demudia. Demudia, mẹ kere egbe ne u ma na bẹghe mwẹ. If dem dey waka for road, na everybody na dey see. So me, I come small now, u ma na bẹghe mwẹ. Vbe te mẹ sẹ na tuẹ? Pressure, I ma blame you. Na people wey put you for teacher, na I understand. Because no be your concern, no be your concern na teacher, na ọmọ boy. I no get your time today, make you understand. As a player, ma go. Hey, lare, lare, Demudia, wẹ? Yes, sir. Te imẹ ma sẹ na tuẹ, ọmwa na rhie imẹ ye teacher. Wẹ employ mwẹ? Your papa matter now. I say no be you I blame. Na people wey employ you na I blame. Yeah, I blame you. I no understand. Why? Na so teacher take dey dress. When you use, you can disturb one your class. I don't want make person take notebook. I bring you a class, you can be all shape. You want make person take notebook. That you can use. Hey, Mudia! No, being a teacher, when you want ye skirt, ye skirt ya. Okay, you may get trouser, can you not employ me as a teacher? Tana, that is what I'm saying. There is something you do that make them to employ you, you understand? They no carry employ you. Abeg, abeg, go here, go here, go here. Go, go now. Hey, ọmọ náà ní class. Go be a teacher, teacher. I shall look at him. Rubbish. That what goes up must surely comes down. Yes, so my friend. That reminds me. Did you know that my brother that based in Lagos, he is coming back next week? Next week. Like, seriously? Yes, so. I can't wait to see him, for he has been long. Did you know this again? He also promised to take us out for shopping. Madam, shopping. Yes, whatever. So that we can get prepared to go to the city. Oh. All right, guys, I need to go home. You know, my aunt will be looking for me. All right, take care of yourself. Bye. Bye. Really? Yeah, I need to take you. Oh, bye-bye. Iye ghe vbe ọfan iguẹ, ọ na erhunmwu, ọ rhie eso gogogo. Emwi bun ne ọ sunu da. My mother, sister, oh, mama, it's been a while. You're looking all good. I think the village is even more better than the city. Oh. Look at the way you are looking very fine. Oh, I really miss you. I really miss you. Ah, it's good to be back. Hey. My son, I hope you enjoyed. Very well, very well. I really missed your food, Mama. I had to eat before even changing my clothes. Ah, Now I know why she's looking very fine. She has been the one eating all the food. Ah. Brother, I'm here to shock you. You're very funny. Ah, I'm happy to see you again. I'm really happy to see you all. Come on. I wasn't even expecting you to come with your wife. Why did you come alone? Mama, you're very funny. Actually, that's one of the reasons I came to the village, to look for a very decent girl. Because most of the girls in the city, you see all of them, they call themselves slay queen these days. They feel nails, they can't wash your clothes, they can't cook. So I decided to come to the village to look for a very decent girl. That's one of the reasons I came to the village, oh. Came to look for a wife, a very decent girl. Brother, there are so many girls in the city. Yeah, there are a lot of girls in the city, but there's nothing like girls from your town who knows your culture and how to prepare good meals like this. Most of the girls in the city, Mama, we buy food from Matais and all of that. They can't cook homemade. Ẹ tama mwẹ wẹ rhunmwuda okhuo, rhunmwuda okhuo ne a rhie, ọ ya wa die idigue na. Ẹ wa nọ. Wa gu vbe dian. Ẹhẹn. No. Uwẹ wẹ a ghi miẹn okhuo ne ọ ma vbe gue. Ah, ọ sẹ na wa dee o. I know with your help, you can help influence a very nice girl for me. So. Okay. So. Ọ ma o. Come here. Ah, please. You need to go inside and rest. Ah, I can see. I'm very tired. I can see. I'm really stressed. Sure. I'll do same because I have to eat this meal before changing my clothes. I'll go and relax now. Thank you, Mama, once again. Madam, make sure you move the plates. Aye, Mama. All right. Okay. Okay, Mama. Thank you very much. See you later. I brought a lot of things for you. Are you serious? Yes, ma'am. Oh, I'm so excited. I can't wait to have them. Don't worry. Let's go inside. Eki! Eki! Where's this girl? Eki! I am here. Oh. Ah. Ah. This one came to my house. I'm so sorry. I came to pick one or two nearby you, so I decided to sell it to you. How are you doing? I'm fine. So let's take a walk, okay? Mama! Eki, where is Mama? She went out. Oh, and who is this beautiful girl? Good afternoon. Good afternoon. How are you? My friend, Ellie. Ellie, that's a beautiful name. Meet my brother, Yobo. Welcome, sir. Ah, you didn't tell me you have such beautiful friends. Thank you, sir. Yeah, you're welcome. You're from around here, right? Yes, sir. That's nice. So let's go now. You're leaving so soon? Yes. Yes, yes. Really? Hey, that reminds me, Mama. I was going to share something with you. The reason I came to the village, I think I've seen it. So quick? Yes, so earlier today, there's one girl that came around. I think she's a friend of Eki. Her name was Ehi. Ehi, yes, Ehi. Oh, yeah. Oh. I know her very well. Really? Of course. I mean, it's simple then. She's a nice girl. Around and there was something about her. She looks special. Couldn't even get my eyes off her till she left. You don't mean it? Yes, so. Ha. Don't worry, she's a nice girl. Thought as much. She's a nice girl. I know her mother when she was alive, before she died. She passed. Don't worry. That girl, she can make a very good wife too. I thought as much. Look at the way she was. Ah, she's a very nice girl. Don't worry. I will talk to her. Ha. Oh no, you can go ahead. Let me do it the city style. She's all yours. The city style, yeah, no problem, man. Thank you very much, man. Since I have your permission, I'm good to go. I'll take very good care of her. Come, I want to show you something. Ehi! Ehi, rre owa na! Ruth! Ruth o! Ẹ i vbo? Ẹ i mẹ vbe tie sin. Ruth na wo sa mẹ mẹ ni wọn, ẹ, ovwẹ wa kaka. Wẹ a gi mẹ ne imẹ sa mẹ ne uwẹ, ẹ i vbo? Ya tie ẹre gu mwẹ. Ya tie ẹre. Ya tie ẹre. Ẹdẹ wa, ẹdẹ gbe nẹ na nian. Ah? Ee, ẹghẹ na nian. Ẹ i mẹ kpaegbe vbe bed. He landlady. Iyẹn vbo? Ẹ i rre owa na. Ẹ? I gualọ uwu owa ẹre. Ya gualọ esi oko owa vbe odọ. I ma miẹn. Wẹ ne ọ dee, mẹ ọ do vba vbe owa na ẹna. Eke ne ọ jo, mẹ ọ do, mẹ hia do vba vbe owa na ẹna. Ẹ ma na owa na ẹ i dee. Yẹn ghi die owa na yeye, ọ gha dee, u mudia ne ọ ye ni, eya ya feel yọ ghẹgiẹ. Ẹ ghi die emwa na. Ọni de ma, ẹ i rre owa na. Ẹ rre owa na. Gualọ esi okhuo, ya gualọ uwu toilet vbe ya, ẹ i rrọọ. Ọ ma, mẹ ọ do vba vbe owa na. Ẹhi, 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 igbaha ẹ tie ruẹ. Vbene a na miẹn wẹ uwu uzin tu vbe ehọ ni, I gha gu wẹ vbọ. U na kpilẹ ye owa na rre, uwẹ o, wa live a good life. Agbọn rhiẹnrhiẹn ruẹ, a big girl vbe khin, ya ghe vbene uwa ya wẹ. Ẹgiẹgiẹ vbene I gu wẹ guan na nian. Emwẹ mẹ kẹ ya rẹn wẹ vbe kene u rhirhi gha ye. Ẹhi! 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 Iye o. Iye o. Iye o. Ọmọ. Ọmọ. Iye dẹghe. Ọmọ o. Ọmọ. Ọmọ. Iye. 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 Emwi bun ne ọ sunu da mwẹ. Iye. Iye. Ghe vbe ọfan fi guẹ. Ọ na erhunmwu, ọ rhie eso gogogo. Eo, e ya so baby. Iye. Emwi bun ne ọ sunu da mwẹ. Ah! Ghe vbe ọfan fi guẹ. Iye. Ọ na erhunmwu, ọ rhie eso gogogo. I ma understand. Uwẹ ọnii tama mwẹ na. Uwẹ ọnii wẹ tama mẹ, uwẹ ọnii wẹ khama mẹ na wẹ, ẹ wẹ yan ọmọ na bi vbọ khin. Gu mwẹ guan. I wẹ congratulation wẹ, u mu ẹko nẹ. Mẹ mu ẹko nu ra. Yeah, na me and you start to, na me and you do that thing. Am I kpe? Which one you go tell me now say you don get belle? Wait, how that one happen? Idemudia, ẹ tọ na ma mwẹ. Ẹ gu mwẹ guan vberriọ ni. I ka ta ya, I ta. Ẹ mọ yan ọmọ na, you understand? I'm not the father. You know since when last me and you meet? They dey give person belle for inside computer building. U to ghe, evba ni u na ba ẹko. Ba wẹ vbe ẹdẹrriọ ni, ọ rhiẹnrhiẹn wẹ. U ma ha wẹ uwẹ computer building nọ. Ẹghẹ ne imẹ na mu different different style, u ma ẹghẹ ọmọ a la rre. U khama mwẹ wẹ mu different different style mẹ, straight to the womb, doggy style, different different style. Wa tama mwẹ wẹ ni wẹ, wa u to ghe, u tama mwẹ vberriọ ni a wa wua. U to ghe a. Ya, ya, ya mu bi ya. Don't let anybody hear this word say, who give me? Ẹ da wẹ, see. Make I tell you something. Ekesu ma ya. Eh? I wan comot for this country now. So, ọmọ na sensitive damage. Ẹ mọ bi, ẹ mọ era. You understand? See, and for your information, avbe nonsense na, I ma de gualọ. Khian kpa na, ẹ de lele mwẹ. Ya, see, let me tell you. What? Ọma, ẹ ti vbe van Demudia la owo. U khian sẹtin mwẹ vberriọ na, eh? Honestly, honestly, don't worry. See, I know say I'm not the father, but don't worry, you go get am, but you ask me, you go get. Demudia. Demudia, ọna u da mwẹ. Demudia, u tama mwẹ. Iye, iye, I wa fo. Ọmọ mwẹ fo, Demudia gbe vbe uwa. Demudia. Ya iye ma gbo mwẹ o. Osanobua, rhie agbọn ye a? Demudia na mu ẹko mẹ. Ma vbe miẹn ne ọ ya khama mwẹ wẹ, mẹ wẹ egbe na wẹ. Agbọn dinmwi. Ruth, Ruth, ah, wẹ i wa na hin na. Wẹ i wa na hin. Ya i hin wa na. Ọma. Oya ghi wẹ ọmọ. Mọmi dede o. Ruth. Iye. Iye. Ọmọ nu ẹ nọ. Ẹyi. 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 Kọ ye. Ye mẹ ma. Eo. Kọ ye. Ọmọ. Kọ ye. Eo. Kọ ye. Ọmọ. Akpọnmwẹ Osa wẹ, oye rre agbọn. Ọmọ. Eo, iyabọ mwẹ. I ma yin ise hiehie, I ma yin ise. I ru wẹ gbe. Eo. Iran wẹ te a kpokpo ọvbokhan, otọ ne ọ rhie eva. Eo, ọmọ la ro wo. Iyabọ mwẹ. Ọhọ, iye, agbọn vbe Osa ne u rre agbọn. Ugbe ne a fi ghi so, ọ ye deghẹ otọ. Iyabọ wẹ ni, ọ kpẹẹ. Ne I ya yabọ wẹ. Iye mwẹ ọ khin. Iye ne ọ khin. Ọmọ wẹ dia viẹ na wa. Ẹso ọnise. La wo wo. Gualọ eke vbe orhiọn wẹ. I ya forgive ima, la wo wo na. Ya ma sẹ, ẹ ya gha la wo. Ah, yabọ wẹ ni. Ọ kpẹẹ. Iye mọ ye. Ire, ẹ na vbe rhie ọdafẹn mwẹ, ọ wẹ a dee. Ọ dẹ ne Osanobua ya wẹ. Ma wẹ ọ gba rre. Ọre ma. Ọre ma. Kọe. Ye wo. Kọe. Ye wo. Kọe. Osanobua fi agbo. Sẹ kọe. Eo, wẹ sẹ. Kọe. Eo, wẹ sẹ na gba wo ire. Sẹ ya kpọn sẹ. Ah, wẹ sẹ. Kọe, sa wẹ sẹ. Itẹghe ni a ya gha dẹghe uwa. Ah, kọe. Eo. Ruth. Ẹi. Eo. Yẹe. Agbọn dinmwi. I wẹ ne I la emwa na rhie ibude ne uwa. Obọ ne uwa ya mu ivbi uwa, wa vbe ya mu ivbi ẹre, rhunmwuda wẹ, ọ i wa khuẹ khian biẹ, ẹrọ, rhunmwuda wẹ, ẹdẹ ne ọ ma gbe, ọ ye gu sẹ. Enọ ma do vbe mwẹ ya bọ rẹ. Mummy, ọni sẹ ivie. Ivie, iyabọ wẹ nẹ. Ivie, mummy, ivie. Ivie. Ee, enọ ma do vbe mwẹ ya bi yuẹ. Ya bi yuẹ o, ya bi yuẹ, I ma emwi ne ọ ghe si, I ma emwi ne ọ si ẹre yọ mwẹ egbe. Eo. Ọ rhie ẹre ma na rhie ye obọ wo mwẹ egbe ọmọ. Iye ni sẹ ivie. Ee. Ivie ye lahọ. Lahọ. Ee. Kọe. Ee, ee, kọe. Mummy, ọni sẹ. Iye, wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Emwi bun ne ọ sunu da mwẹ, iye mwẹ ghe vbe ọfan fi guẹ, ọ na erhunmwu ọ rhie eso gogogo. Emwi bun ne ọ sunu da mwẹ, iye mwẹ ghe vbe ọfan fi guẹ, ọ na erhunmwu ọ rhie eso gogogo. A ghi gbe mwẹ.